Aha çip buldum yine necede şu yere gelip şimdi kutlar var. Şey video üzüp gitti zorluk gibi kaldı. Son videonun izin jalgastıramız. Журналистский за квадрат полоттау, да? А вот улькен болуды, кандай болсо, көрсөтпөш. Бир не болому, 25 деген мисалы. А вот вечтик размер 25 25 болуп. Эне кандай жок, бул көрүнүш. Яг мен мынакта видеого түшүрүп кан да. Кадимки мындай уборк иштейтин мындай болсо болот, үлкен, кичкентай деп сыпыратын за. А вот сыпыратын. Вет. Со размер сондай болу керек да. 25. Эни шетлерин тигепсиз го мунун. Ауа ишке кай. 2 сантан калдырайын. 27 болот. Улма 30'dan алайык шиш. Тирледи тигсин менен улма кетет да. 30. Аны ага 30 болот да. 2 сантан тигскене алайык. Калдырайык. Мына кабатлап двойной бола ма, одиночный бола ма? Двой эми двойной кылайык шиш, мына көп болу керек да, бетчимиз көп. Эми неше штук болот? 25 дей шама. 25 шама керек десе, онда көп шик. Жол жол не болуп калды ба? Кишейип турат да. Бар мекен? Биздин мына швейный цехимизде мындай мощный баа калды. Штан көйлөк 2 метрден чыккан. Кол акысы 40 000. Мындай заказ этсеңиз болот энди штан көйлөк. Маган да унап калды. Мен да заказ этеме. Сындайдан. Енді постоянный швейнийбиз ашык болады. Келіп заказ етушілер болса, көйлек, штан қалатқа, міне мынандай мушни қып тігіп береді, аккуратный қылып. Керекті мына жерде саған және біріне отдельный және. А ой, және жетіш болады да. Жұмысқа мен мынандай бетшіларды тіге жақпан, апама піштіріп отырыппан. Сондай заттар тігіп отырсам болады. Егер мынандай бетшілерді заказ еткіңіз келсе, заказ ете берем, өзім тігіп беремін. Бәрін ішіп бересіз бе? Қабатлайық па, берейік. Қайтып, екі қабат па? Келтінде болайынса, әке. Ал болады иә? Басын TVX-ді не қылса, ұстай аласам ба? Мына қоспа демен иә? Кускус шығады ре, алып кетейін. Сол столға жай болмаса, сол жерге дейін мен қиып берейін әзір. Е, қабатлай қояйық шеш. Тоқта, тоқта. Мынаның жерлерінде көсің бар сен. Таста, жерге таста. Қос бар ма? Астатқы шығар. Бұл е? Ақтауар шығар. Мына бөздің арзан келдісі ма, я ақтауар ма? Ақтауардың. Бұл ақталарам не болып кеткен, я? Дым жаман болып кеткен. Не қайсысты? Ақталар несі? Бұл ерте қайтатыңыз білмей қалыппыз өзі. Қай жақпа кетеді? Мұй отказ етіп қалып жақпа. Алып тұрғанға ма? Мы отказали право шапку. На, мне про передел кофе ебли. Спасибо, на. Айса? Кім? Ее. Нам не жағама? Жағам, қасылар ол алу. Қалатқа ма, көлепке ме? Попкі заказ басыланды ма? Попкі заказ басыланды. Но, зор екен е, цветі? Попкі заказ басыланды. Попк
Көпкү заказдар басылып кеткен бе, жемнин арасында. Менин куракларым мынау. Ертең я биринчи күн. Тип баслайм. Курак деген мен дегем го. Эмесе кетип калар кесем. Эсемин жанына. Шилдер. Эчлар тайын. Өзүм тип чыгарман. Бүгүн эмес, бирок санай. Шетин кайрып тикпейбиз бе анандай кылып? Кайрып тикебизби? 30 санттан алган жокпуз ба? Бирөөнүн бирөөгө кабатлап. Мына капталдан алып чыгат я кийин. Узунуна. Шыга коёмун. Калган ягынан да бетиштике жакпыз. Капталын. Ягынан саягымай. 30. 30. Каналына узакласпа, сау болуң, саламат болуң. Эртең Кудай кааласа базар түшүрөмүн. Подпискалериңизди аямаң, лайк, комментарийлериңизди унутуп кетпейм. Сау болуң, саламат болуң.